El Observatorio Vulcanológico y Sismológico de la Universidad Nacional informa que el día de hoy el satélite Sentinel de Europa ha detectado una masa de dióxido de azufre de 844 toneladas emitidas por el volcán Poás hacia la atmósfera. Ayer, 12 de marzo, el Oxycory estimó un flujo de dióxido de azufre de 600 toneladas por día. En los dos últimos días, en los días más recientes, se ha estado observando un aumento en la emisión de gas dióxido de azufre a través del volcán Poás hacia el ambiente. Inclusive en esta imagen satelital se puede ver que la pluma es dispersada por los vientos predominantes, principalmente hacia el norte del volcán y de ahí hacia el noroeste. Inclusive la pluma se dispersa sobre el territorio de parte suroeste de Nicaragua y sobre el Océano Pacífico. Los volcanes emiten dióxido de azufre, así como otros gases irritantes, pero también emiten partículas muy finas de roca pulverizada.